Su sindacalista, Sa codomidade de apartamentu no est cosa pro issu. Balentiosu, cane pastore fonnesu, avesu a tentare gamas in sa libertade de su sartu, non bàjulat s'isserru intre bator muros, respirande àghera lubada. Galu pejus in custu tempus de coronavirus, brivu de ponner passu fora. Mascamente como chi su guvernu at illonghiau s'aggorru de sa zente pro totu su restu de s'istiu. E chie b'aguantat? Si l'iscorrient sos òmines cust'isserru, pessat balentiosu. Su virus, a su chi naran sos ispertos, a sos canes pro como no atacat. Però, bae fidati de totu cussos viròlogos chi s'iscuden a pare in sa televisione, chie narat pira, chie narat pirastru. Pro sicuràntzia issu si nch'est imbertu dae bidda, si nch'est torradu a sa nadia, a sa libertade sua de cane pastore fonnesu abbistu e balente, ma in Nùgoro at dassadu sa diosa e como non podet istare chene s'istimada Dilichia, una zòvana dàlmata de sa bichina de apartamentu de su mere betzu suo, sa prus galana de su condomìniu. Detzidit de torrare a Nùgoro, nessi pro la bìere e si la podet cumbìnchere de andare a istare a Fonne chin issu, in prus finas pro cumbidare sos àteros canes de su condomìniu a si rebellare a cust'isserru fortzadu, a iscioperare contras a sos meres chi los tratan che pipias, bestinde-los a grabbu de cristianos e prefumande-los che femineddas de primu frore. Chin Dilichia, balentiosu, amoratzabat in su curtile de su condomìniu, cando istabat galu chin su mere suo. Nd'at semper indiosadu a machìghine. Si nd'ispantat galu oje de su proite cussa zòvana dàlmata s'est indiosada de issu, fra totu sos canes de ratza de su condomìniu chi li fachian sa corte. Deo no isco, pessat semper intre issu, comente Dilichia, galana, elegante e moderna, apat cherfiu a mimme, abbistu e corazosu eja, ma, a narrer sa zusta, de tratu grussolanu e perigrezu de frigura e in su caminare. E ma issu est cussu.